Teete leeSantil Hu, qatzolaq jun k'amokaq raatin Qaawa' Dios k'aru li ixaqilb'ejil ut k'aru li b'eelomajil. Pe'yaal, loq'oninb'il li Qaawa'. Ma tqatzol li raatin li Qaawa' Dios chi jo'ka'an? B'e, wank sunaq k'a'jo' xch'ina'usal naq nokoosumlaak, xqaye jun aatin tatinra toj chirix aakamik, pero wank sunaq moko yaal ta naqaye, loq'oninb'il li Qaawa' Jesukristo. Qatzolaq b'i'. Colosenses capítulo 3, verso 18. Li xjolomil li aatin aj ye, El verdadero de matrimonio. Loq'oninb'il li Qaawa' Jesukristo. Wi teetaw chaq teeye amén. Colosenses capítulo 3, versículo 18 al 19. Ma xetaw? Qab'ihaq b'i'. Rub'extaq li Dios awab'ej alalb'ej ut Santil Musiq'ej naq ye chi jo'ka'in. Ex ixaqilb'ej, chepaab'aq lee b'eelom jo' eek'ulub' xb'aanunkil, chan. Xb'aan naq laa'ex chik aj Versículo 19, Ut laa'ex b'eelomej, chan, cherahaq leerixaqil ut mexjosq'o' rik'ineb'. Naru nakathilank. Ka'ajwi' a' raatin li Qaawa', moko nim ta. Pero a'b'an jo' kinye re ewer, O'menu chi wa'leb', wa'leb' tooraqe'q malaj nokooraqe'k sa' la una y media. Loq'oninb'il li Qaawa'. Ink'a'. Ninye naq kach'in ajwi' raatin Qaawa' Dios. Moko nim ta. Qab'iiq b'i'. K'aru xyaalal, hermanos? Li Génesis kixye li Qaawa'. Laa'in, chan li Qaawa' Jesus, tinyiib' jun li winq, chan. A'an xb'een winq aj Adahán xk'ab'a' tink'e, chan. Kixyiib' li Qaawa' li winq. Como kiril li Qaawa' naq xjunes li winq, kixk'oxla wi' chik jun na'leb' li Qaawa', Ah, chan. Ma nekenaw laa'ex k'aru xk'anjel kik'eeke li winq? Yeemaq chaq we. K'aru xk'anjel laj Adán kik'ehe'? Ha? Ah, b'anyox aawe. Ki'ok chi rilb'aleb' li ketomq li xb'een winq. Ab'anan li ketomq ke'kole' sa' xjukub' qawa' Noe, jun winq jun ixq. Pero ab'an li Qaawa' kixk'oxla, Jo' li anchal naq toq'ob' ru laj Adahán, chan. Mejor que laj Abrahán, laj Adahán tink'e jun rixaqil, chan. Pero ab'anan toj, toj aran se, b'ar xchalk qawa' pastor Zacarías, toj aran Las Contas chalk rixaqil qawa' Adahán, ma chalk qawa' Jesús? Yeemaq chaq b'i', Aló! Tinye jun rixaqil laj Adahán, chan. Kiwark laj Adahán, chan, ut sa' xwara kirisi li xkostil. Kiril laj Adahán, chan, naq yo chi wark laj Adahán, toja' naq nareek'a. Chanchan tana naq k'ul li ixq anaqwan naq na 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 ose naab'al neke'paalto'k anaqwan. Dios pastor chan, k'eru taak'ul hermaan? K'a' ta naq kiraj ru tinb'aanu xkanab' li winq hermaan. Pero chan taawaj ma mutz' ta b'i aawu, ma ma kama' tixk'e Qaawa', ma tolto ta b'i chak'atq, ma ink'a' ta b'i toj xawaatilal chankineb' re. Loq'oninb'il li Qaawa'. A'an yakitolob'a xk'atq, pero laa'at anaqwan jultik aawe, wan aana'leb', wan aak'a'uxl, wan aawaam, wan aachu'unil li nakanaw, anaqwan wan aawilob'aal. Toj taak'oxla chi us ma tatsumlaaq rik'in li ixq malaj ink'a'. Makach'in li winq li ixq anaqwan yalyo xb'atz'uninkil naab'al chi ixq jun chi winq. Pero oyb'e wan xjosq'il li Jesucristo. Aru naxye gloria a Dios. Entonces li Qaawa' wiib'aqeb' chan. Li Génesis. Ab'anan li Colosense naxye, K'ajo' aach'ana'usal laa'at ixaqilb'ej, ut k'ajo' aach'ana'usal laa'at b'eelomej. Pero ab'anan li naraj naxye, Sa' li qayu'am chiqajunsumalil ka'ajwi' li rahok. Xraab'al qib' chiqib'il qib' porque li Qawa' Dios moko xooxtz'eq ta chi moko xik' xooril li Qaawa', xooxra li Dios. K'ojk'o qach'ool. Ma sa sa' eech'ool? Xb'een naxye, Ex ixaqilb'ej, chan, chepaab'aq lee b'eelom. K'aru naraj naxye a'an? Ha? Ex ixaqilb'ej, chan, chepaab'aq lee b'eelom naraj naxye naq chex'ab'inq chiru. Moko ka'ajwi' ta naraj naxye naq li hermano Rodolfo xk'e xsahil xch'ool hermana Vilma. Anaqwan nakatink'ul cho'q wixaqil, maaho maahulaj chik tatinkanab'. Wan naq k'ajo' xsahil xyeeb'al. Pero taawil sa' jun chihab', sa' oxib' chihab', b'ar xkoho li rahok, b'ar xatink'ul cho'q wixaqil. Taawil naq jalan chik li ixq yoo chixpayb'al. K'aru yoo xk'ulb'al hermana Vilma x'ok chi ok xyajel. Ay, Dios! Jalan chik ixq ok k'amb'al inb'eelom, xkok'la sa' yajel li pobre ixq, hermano. A'b'anan chan, laa'at xb'enwa, hermanos ixq, taara laab'eelom xk'e li Dios. Enkese jun ajwi' ru nakatril wi', pero xawaj cho'q aab'eelom, pero taara. Enkese re yal nacheeq'a naq nab'ehek, ink'a' raj taanakawa' naq yoo chawix, pero aab'eelom xk'e li Qaawa'. Maarahin chik eeru li ch'ana'us, ay, pero a' raj li nak'ehok li trompeet raj, a' raj pe okwaj a'an. A'an aj e naq toj taak'oxla. Makach'in anaqwan, hermano, ink'a' naqk'e xloq'al xb'eelom, xsa' b'i' xch'ool naq narilan, naq ra raj naq naril li xb'eelom, pero moko naqnaw ta naq yal sa' muqmu yo. Ma usa re xjunkab'al? Moko usa ta re aajunkab'al. Sa' jun kutan taaye, Yus xine'xtuula, a'an tana naq xinxk'am aj Rodolfo. Ink'a' maajun natuulank aawe, maak'a' xmaak aj Rodolfo. Yal laa'at b'an yookat xch'ikb'al aawib' sa' li maak, loq'oninb'il li Yos. Jaru naxye gloria a Dios. Ex ixaqilb'ej, chan, cherahaq leeb'eelom, chexpaab'anq chiru, chan. Wankeb' li ixq mas neke'xket xb'eelomeb'. B'antiox re Qawa' Yos sa' k'aleb'aal a'in, maare pe' chanchan naq q'un eeru naqawil, wankeb' li ixq mas josq'eb'. Ma sa sa' leech'ool? Jaru naxye gloria a Dios. Laa'at ixaqilb'ej, ab'i chi us, laa'at jun ixaqilb'ej, wi taawanq usaqat, wakliiq aajunkab'al, wanq k'aru aawe, maak'a' tpalto'q aawe, pero xb'eenwa maawoksink kaqal. Wankeb' li ixq pero yal xjunes neke'xk'at rib'. Pe' chanchan naq b'ar xatb'ay chaq, mare tz'aqal a' ta laawixaqil wi' chik nakawil chaq, loq'oninb'il li Qaawa'. Wankeb' li ixq mas aj kaqaleb', loq'oninb'il li Qaawa'. Li Yos kixye, Chapaab'aq laab'eelom, chan. Ab'an li naraj naxye naq li ixq naq nak'ame'k, es que re naq tixk'e xwentininkil li xb'eelom, tixk'ojob' xch'ool. Amén. Hermanos, li naraj wi laa'o hermano ixaqilb'ej b'eelomej, li xb'een taqab'aanu, qarahaq qib' hermanos. Loq'oninb'il li Dios. Ma wankex arin? Ut laa'ex b'eelomej, chan, cherahaq leerixaqil ut mexjosq'o' rik'ineb'. Ab'i taawaye. Wankeb' b'eelomej k'ajo' xch'olonsa naq xsumla, pero taawil sa' waqib' po, sa' waqxaqib' po, sa' jun chihab'. Ma taak'e wuk'a' malaj ink'a' taak'e wuk'a'? Ma taaseeb'a inwa malaj ink'a' taaseeb'a inwa, jo' nakatinpik'a chi waqihon. Ma re tib'e aawoq naq xak'am? Loq'oninb'il li Qaawa' Jesukristo. Wankeb' b'eelomej aj soweneb'. B'antiox re li Qaawa' warak wixaqil, maajun wa nansowena, hermaan. Wankeb' li winq mas aj soweneb'. B'ar xkohat? B'ar xkoho lee mama? Jarub' b'or xkoho? Ani aj xaab' ak waayi' cha ut xaab' ajwi'? Ma sa sa' lee ch'ool? Pe' xk'ulun naq xwil. Yeemaq chaq we xinkok'al ma maajun xk'ulun rik'in lee mama. Adios. Junes a'an aw'o sa' xch'ool. Maajun wa naraw sa' xch'ool k'a'ru kixb'aanu li Dios naq kirahe' xb'aan li Dios naq kik'ehe' xsumaatin, hermanos. Pero b'ar nachal josq'ink sa' qayu'am laa'o ixaqilb'ej b'eelomej rik'in naq ink'a' noko naqak'am qib' sa' aatin mare li hermano Rodolfo qayehaq chi jo'ka'in hermano Rodolfo ink'a' ninnaw jarub' jarub' kutan aak'amonik jarub' jarub' ma xaket jun chihab' ma jun po jarub' chihab' ink'a' ninnaw malaj toj k'ulun ta yookex ha kaayi' chihab' ma wank eek'uula'al ah tojo' jun ah bueno Naq xink'amok laa'in toj chiru taqe'k chihab' xwank jun ink'uula'al. Hermanos, ab'i chi us. Li hermano naq nak'amok li winq hermano, a'an xraqe' sa' xwent xna' xyuwa'. B'ar chik wank xna' xyuwa' a'an chik li xna' li rixaqil. Ut li ixaqilb'ej a'an chik li xyuwa' li xb'eelom, porke a'an taawantininq re. Loq'oninb'il li Yos. B'ar nachalk junaq ch'a'aj? Li hermano winq moko najk'e ta xtumin re rixaqil. Nank'ul li we laa'in pastor jo'kan naq tinye aawe moko tinmuq ta ru li Qaawa' yo'yo li Yos. Wan sut xinye re insumaatin k'am junaq isien chankin re ayu sa' k'ayiil. Wan sut xinye jo'k'ihal chik qab'ueelt ayu xkun laa'at chi loq'ok chanke ink'a' nakatxutaanak ma nim naq loq' li jun sient. Sa' inch'ool laa'in naq toj wanq le wulaj kab'ej loq'oninb'il li Yos. Li hermanos ixqeb' mas chixjunil neke'rataw xkoheb' sa' k'ayil, jo' nimal laasaltul sa' qak'aleb'aal laa'o mas yoo chi tix sa' jo' nimal laasaltul, ah, jo' nimal laamank yoo chi q'iik li mank. Ah, wank raj b'ayaq in jun libraq inchaqi ik, malaj rax ik tinwaj, tinwaj jun waq libr inwakax, hoon tink'e chi wa'ak hermano Rodolfo. Ma ttz'aqloq a'an? Wank raj junaq inkamiis laa'in hermano, ixwilaq junaq inkamiis, jo' nimal laabarasiel. Jun sient ajwi' tink'e aawe, ma ttz'aqloq xq'al? Ha? Ink'a'. Amén. Dios, por wank junaq inxaak tumin. Ut naqahulak li b'eelom, k'a'ut naq xatb'ay chi sak'ayil? Adios, xinb'ay chaq chi loq'ok, xinchoy chaq li tumin. Chaal naq xachoy chaq, taasik' aatrab'aaj. Ink'a' nakawil naq maak'a' chik intumin xinkana. Loq'oninb'il li Qaawa'. Wa'rab'i li ch'a'ajkilaleb', moko usa ta aawe. Ut laa'at ixaqilb'ej, xb'een tinye aawe, wi nachalk junaq ch'ina ch'a'ajkilal nakataw aawib' chawib'il aawib', maak'ut xkolor. Wan neke'xk'ut xkolor, Ay us naq xch'ina yab'ab'ay ch'ina ch'a'ajkilal xe'xtaw. B'ar tikik wan ninmomat'ik naq nine'xtz'aama? Sik'omaq chaq. Toj jun xkach'in hermano Rodolfo ak ch'ina jultik re, Sik' chaq awa', sik' chaq awa', ma wa' ink'a' ninnaw k'aru xk'uula. Sik' chaq, sik' chaq. Kanaaq laayib'aj papá xik we, napumumnak iriiq naq xkoho. Laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej meek'uleb' chaq eeralal eek'ajol. Wankeb' wi' eb' li xka' xe'k'ame' laa'in maak'a' inwan chirix. Wan sut nokole'yaab'aq chi wa, Dios, papá, tz'aqal tz'aqal kamiin xintitz'aq chaq jo'kan tana, titz'qat tana, ma ink'a' xawil ma yal xatinyeechi'i ta. Amén, jaru raj xye gloria a Dios. Mas us naq laa'at, mas us raj laa'at tuq'ix ch'ajom. Aawe waayi'i. Pero anaqwan atuq'ix qach'ajom anaqwan ma waayi' ta chik awaayi'. Loq'oninb'il li Qaawa'. Junxil chaq kutan qana' qayuwa'. Nanaq sa' inch'ool naq xtz'aama che li wixaqil hermano, jo' tana kixye li hermano, xkoho lin pobre papá. Anaqwan xwulak li kutan naq wa' chan tintz'aama laawixaqil chan us ma wank aatumin chan maak'a' intumin papá chan pero matk'oxlak chan xtumin inpapá kixik chi tz'aamank k'aru naxye gloria a Dios xqatz'aama laawixaqil naq wa' chan jun sient xinkanab' chaq re naq te'xk'oxla chi us naq wank len aatumin naq te'xye chan k'aru naxye gloria a Dios kab'ej kichitoxik wa' chan jun ilok aawu chan jun sient kichitinkanab' chaq chiru meex chan wiib' sient kixk'e chaq inpapá Ut tooxik sa' xraqb'al li wa' chan jun sient kixk'am chaq jaru sient kikanaak taawab'i. Oxib' sient. Chak'oxlaq chi us naq yal nakaloq' aawixaqil, charahaq b'i'. Yal ink'a' ajwi' nakaloq' chanchankat li kaxlan li tz'i' rub'el kape, pues a'an maak'a' k'as chirix moko nakanaw ta xrahil laawixaqil, chan ru naq xsal laawixaqil aab'eelom. Ka'ajwi' li nawaj xyeeb'al aawe, chak'oxlaq li Dios, hermano. Jaru naxye gloria a Dios. Ma ch'a'aj ta b'i' xb'aanunkil naq qara qib' qilaq li mas naxye Cantares capítulo 4 versículo 10. Laa'ex texyaab'anq chaq re, moko lin tinyaab'asinq re. Cantares capítulo 4 versículo 10 k'eru naq ye aran. Loq'oninb'il li Dios, k'e qak'e xpopo' li Qaawa'. Ay, mas hoon nikinb'ay xsik'b'al. Laa'ex texyaab'anq chaq re, xinyaab'as chikan. Qilaq aran. Cantares, capítulo 4, versículo 10. Yaalal taqasik', ma tqaj ru. Chixk'atq Eclesiastés wan. Waran xintaw chik laa'in. Chixk'atq Eclesiastes ut ak Isaías chixirix. Sa' xye a'an wan. Ma xetaw xjunelex? Ma tz'aqal yaal xetaw? Yeemaq ut chaq laa'ex, mare xintz'iib'an te'xye li qhermaan. Yeemaq chaq. Ajá. Capit Cantares capítulo 4, verso 10 y verso 11. Kima yaq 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 micrófono entera bich junile ba herman mas kwan sut naq muku nokosach sa' raatin li Qaawa' Dios. At wixaqil, k'ajo' naq nasaho'k sa' linch'ool naq nikinaaq'alu. At xsum li waanm, laarahom q'axal loq' chiru li chaab'il vino. Li sununkil b'an li nakawoksi q'axal sununk eb' li chaab'il sununkil b'an. At wixaqil, k'ajo' naq nawulak chiwu naq nakawutz' li wu, chanchan xya'al li kab' na'elk sa' xtz'uumal aawe ut chanchan leche wank rub'el ru'uj aawaq'. Sununk ru laawaq' chanchan xsununkil li na'ajej Líbano. Habibi. At wixaqil k'ajo' naq nawulak malaj chan ru naxye at wixaqil chan k'ajo' naq nasaho' sa' inch'ool naq nikinaaq'alu. Jaru naq'alu rib' sa' rochoch. Taqsimaq eeru kiraq. Jun. A wiib' wiib' wiib'. Oxib'. K'eemaq chi junilex. Jaru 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 naq'alu rib' sa' rochoch. Kiraq. Jun naq jun taqsil naq teek'e. Matxutaanaq. Kwaleke li qerwa b'anyox eere. Ma tz'aqal yaal tik neke'xq'alunk sa' rochoch hermaan. At wixaqil k'ajo' naq nawulak chiwu naq nikinaaq'alu chan. Ma xutaana naq taaq'alu aawixaqil? Ma kuchi neke'xutaanak moko rixaqil ta xyoob' neke'q'alanak sa' b'e. Ut chi moko rixaqil ta chi moko a'an sumlaaq wi'. Ut laawixaqil xk'e li Qaawa' Dios junelik ta axanawulak chiwu naq tinaaq'alu chan. Adiós, mi amor, xoo'ewu, tiraqo mi amor chan. Ut nawulak ajwi' chiwu naq nikinaatz'ub' chan, ink'a' ninnaw ma nakatz'ub'le ajwi' sa' aawarib'aal malaj sa' aawochoch ma b'eenaaka' nokoxaataw laawixaqil. Adiós, k'am chaq ru aawaq'. Chaqat. Porque xasumlaak taakil. Ut eb' laawalal aak'ajol, Adiós, kamakayin naq neke'xjal sa' ru chi k'aput ru yo inpapá. Ah, neke'xra rib', chan. Maqach'e' qib' laa'o, xakohat aawich'en aab'eelom. Ayo xookana sa' kab' maqach'e' qib'. Kama'in neke'xk'e qapapa, kama'qo taahulaq kab'ej. Cha'qeb' a kok'al, pero wi laa'at, kama' wi' naq k'i mama' naq xket linmama', pa! Chan naxko'o. Dios, k'ajo' xtoq'ob'aleb' ru li kok'al. Poder de Dios! Nyeeq aawe, hermaan, laa'ex hermanas ixq ma nekexhupub'ank kaxlan. Chan ru naq b'aanu laj tzo' kaxlan naq na'ok xsik'b'al li Jose naq ok re chi molb'ek li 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 Jose li rixaqil? K'aru naq b'aanu laj tzo' kaxlan naq aj ra rixaqil? Yeemaq chaq we. Naq k'ut. Chan ru naq k'e li laj tux kaxlan a'an naq k'e toq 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 qe chan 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 naq kimolb'ek xb'aanu aj tzo' ut aj tzo'. Naq ak kok'la pojla xko'la sa' keleb' chan chan to sik'b'al naq jopople arin tatwanq arin tatwanq arin tatwanq chan xkokla li xaqix ch'ana tunla li xaqix kiib' aran ch'ana tunla xk'atqeb' yookeb' sa' wiib'al chi oyb'enink jaru naq che gloria a Dios ma kama'an nakab'aanu sa' wiib'al laa'at. Oy Dios. Amén. Naq xyajel aawixaqil laa'at hermano winq. Ayos mamita, Dios rataw kakex k'ulal matxiwak ako, matxiwak on lukat wili hon, wan qach'ana tumin uxta sa hospital tuxoraqe uy nakatkam tinkam qajwi' laa'in chan li b'eelomej porque neke'xra rib' taakil. Masa sa leech'ool. Wankeb' b'eelomej anaqwan ka'ajwi' xch'ana xril naq xkanaak sa' yu'am xpo rixaqil. Xiwe aran Guatemala chi trab'ajik chan. Ok chi raho'k xch'ool aawixaqil. Ayos a mamá. Xko'ul linb'eelom sa' trab'aaj tinaawil tanaak. Maab'eelom alaapo' re mamá. Mink'a' ta minkanaw naq ak xaq'e rub'el xtaq' mink'a' xxutaanal cho'q aawe naq xatxsumub' sa' iglesia re tenamit. Aru naq xye gloria a Dios. Hermanos, chan li raatin li Qaawa' Dios. At wixaqil, k'ajo' naq nawulak chiwu naq nikinaaputz'ik wu malaj nakatz'uub'ik wu. Naq xexsumla chaq laa'ex xawank eeb'eelom mas sa hermaan. Dios. Naq xin'anak'amok laa'in tz'aqal Dios, pe' xintaw choxa naq nakeek'a. Dios, ink'a' nawaj na'elk wixaqil. Dios, nawaj ta raj chan raj ru tz'aqal tz'aqal naq nokoob'eek. Dios, tz'aqal raj chan ru wanko sa' qawarib'aal. Yab'a masara naq wanqo sa' qawarib'aal, yab'a hulaj kab'ej qochoch, b'ar taachalq ma wanqo rik'in qana' qayuwa' li mas aajel ru naq xook'amok, qarahaq qib' b'enwa taqara qib' ut k'uxlanqo, qayiib'aq junaq qochoch hermano Rodolfo. Pero wankeb' rochoch hermano Rodolfo maako' jalan chik ix taayiib' cho'q rochoch. Loq'onb'il li Qaawa'. Ab'i chi us. Li xb'een taab'aanu laa'at, xb'een taara aawib' taab'aanu jo' xye li Raatin li Yos. Ut naq wank narahok sa' laach'ool sa' laawaanm, qayiib'aq junaq qochoch. Yiib' junaq aawochoch. Laa'ex li nekexk'amok meek'ojob' eech'ool rik'in aasuegro, maak'ojob' aach'ool rik'in rik'in aana' aayuwa', loq'oninb'il li Yos. B'ar nachalk ch'a'ajkilal yataasik' chi chaq rik'in aana' aayuwa'. Laa'in nanaq xinch'ool naq xink'amok laa'in. Ayos, ninpo' re kamenaq mama', tojo' oxib' po xkamik linmama', toj nanaq sinch'ool. Yos awa' chan xqatz'aama laawixaqil chan. A las aran kaqiwaal aj ixqil li wixaqil. Aran kaqiwaal neke'el li mama', neke'wil li x'oor, xkoheb' a las tres de la mañana. Toj maji' li neke'wakli naq neke'wulak. Loq'oninb'il li Qaawa'. Sa' qach'ool tqak'e reetal chan ma tz'aqal sak'a ta wi' chan. Pues k'a tib'i tatril tana maji' neke'wakli naq xoowulak a wa' chan. Aak'ulub' taakamama chan kiira ma yo taataqlankil. Jarub'aj naxye gloria a Dios. Wi tqak'e qesil chan, tixk'ut xsak'ahil chan. Naq naxye resil junaq aj tz'aam, k'eru naxye li tuq'ix, ak yo xam, ak lochlo radio, ak yo chi oyb'enink, ak ch'ina mesus eerochoch, meeye resil laa'ex kexwinqilal naq texxik chi tz'aamank. Jarub' naxye gloria a Dios. Jo'kan ajwi' laa'at hermanas ixq. Pero wank li ixq neke'xk'ul li sachk anaqwan, Ay, Dios, waleb' ch'ina'us li riitz'in qawa' qawa' Arnold. Chanchan riitz'in qawa' Arnold, ma a'an hermano Arnold ajwi'? Awas pasi agoy ka chuqakin pero juntaq'e nakex'ilok ch'ina'us tz'aqal naqak'ehok kib'aj tatintz'ub' naq ye Santil Hu ut wan rixaqil. Ay. Li mas aajel ru hermanos us xak'amok qak'ame'k pero qak'ehaq reetal at tuq'ixq. K'e reetal tz'aqal laawanjik, maa'ose laana' laayuwa' nakate'xra, nakatwa'ak, nakat'uk'ak, neke'xk'e aatumil, neke'xloq' aach'ana'uq, aapo'ot, pero li xb'een yo chi sachk wi' li ixq li winq anaqwan moko najtz'il ta rix. Mas ch'ina'us rilb'al laj jun sumaleb' awahi'. Yaalaq ajwi' jo' xe'xye, xe'yaab'ak. Ma xeril naq xe'yaab'ak naq xe'xye li aatin? K'a'ut naq xe'yaab'ak? Malaj xjosq'ileb'? Maak xsahileb' xch'ool porque ink'a' chik naraj xkalankil Mano Rodolfo. Naq sa xch'ool li winq naq nak'amok, moko naraj ta na'el b'ayaq li xaqil toj tatxik tojo' naq tinxik. Naq xk'am naq xink'amok ma naq xinye aawe, Ayos a wa' chan inmama', waayi' at ixaqilb'ej chan naq kik'ulun linsumaatin wa' re, aawe li ka' waayi' chan, a'in aawochoch chan, arin texwanq wulaj kab'ej tinkamq, nakatchal xyaab'ayaq inmama' naq aj ye, yo chi yaab'ak, a'in aaka' chan, ut a ka' anaqwan anaq e ma wank qik'in a ka' anaqwan. Us, la sawa' Italia xkuy anaqwan chan, ay nanumtaak raj chi naq oket jun xamaan loq'olinb'il li Dios. Kiwulak jun po wiib' po. Toj ink'a' nawaj raj elk chink'atq sa qach'ool taawil. Kiwulak jun li hoonal ewuukil kinraatina linpapa linmama' ila wa' chan. K'a'ut naq ink'a' nakawajsi chaq aawixaqil chan. Taak'e chi ke'ek porque laamama' moko a'an ta twakliiq chan. Vaya pues, ab'i b'i' li jun li aatin a'an. Ay Dios, ab'i taawab'i tatwakliiq taak'ut b'ayaq chankin re. Ink'a' raj ta naraj poch'ok b'uch junxil naq xook'amok toj rik'in li ka'. Kik'e b'ayaq li b'uch re taawab'i xyaab' li ka' poq' y poq' chan xyaab' naq ink'a' raj naw b'ayaq keek li ixq. Loq'oninb'il li Dios. Chanchan naq ink'a' tinkuy xsa'. Junes a'an ne'ok xya'al qe. Wankeb' wiib' wanab', pero ese bien pila tz'aqal chi trabajik. Ha, naq neke'risi li wixaqil, se'aak ib' mayama na'el a'an k'am chaq chanamaq'e li ka' chiru. Taq naq ke'xchap li wanab' a'an, xyaalo' chikan, wa'in awa' chan, matinlan aawa' chan, ink'a' nanaw b'ar xko' laj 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 José laj Ukula'. B'ar ko' laj Ukula'? Taqsi chaq aawu. Aawele'. Ha. Laa'o xooxnaw hermana a'an Tz'aqal tz'aqal laa'in aj finquero, ninnaw chixjunil li trab'aaj. Hasta ninnaw e trab'aaj laa'ex hermana ib', ma ch'a'aj ta naq tinxoroq. Ma ch'a'aj axorok cheru laa'ex hermana ixq. K'a'aj wi' chiwu laa'in. Ut xyiib'ank xtib'el li wa.